Jum'atan, mangka. Bâwâl. Toju', ngèdhâ. Tèmbhâng ta' entar, ghi. Jhâ' rèng kadhâng kaulâ bân sampèyan nèka ta' alako, maaf, ghi. Sè pas ta' alako kabhâghusân, ghi, ngolèn kanca, kan? Bhender? Ngolèn kanca, kan? Jhâ' ma' ka Jum'atna. Neng dinna'. La, dua apa, mana? Makè ta' ambu, ta' mambu rèng Jum'at kadhâng sè nèka. Dâ' emma, Bâ', Jum'atan. Jum'at apa sih? Jum'at manis. Huh, abit ro kè imam kè. Abit ro, abit ro, ah. Aro kadhâng makè maca khotbah, nges-merenges ro èkowa. Lambu, ambu èkowa. La jârèya sètan ghi' di-odi jârèya. Sampèyan mon pas bâdâ kanca sè ngolok sanèka, pas sampèyan ngoca', "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Mon parlo pas maca ayat kursi. Kèng mon sè jhâu dhâng-kadhâng entar ka masjid ngadâ' tèngghi. Jhâ' tako' ta' ngajhâpo. Mon sè semmar pas ngoca', "Ah, jhâ' ghi' adzan kedua." Aduh, ya Allah. Biyasa la, karta, iyâ. Èngghi. Kèng mon nèka enten, possa' nèka masjid, insyaallah. Tao jhâ' possa' dâri apa. Kèng mangkèn la molaè ngetren, yâ. Orèng ibadah mangkèn panèka usaha bâjâr. Ghulâ ri'-bâri'ân panèka, è bulân pasa ghulâ mènta tolong ka bu-ibu. Bu, sampèyan mon andi' dhâng-ghuring, rèng-ghuring ghedhâng, la-kella napa can ghulâ? Bâgi ka masjid, bâgi ka mosolla. Ollè bânnya' rèng adarusan. Ongghu, ongghu rèng bânnya'. Aro bânnè ngajhi ro, tè. Dhâng-ghuring. Dhâng-ghuring nyen-malonyen. Wah, ngowan, wah, masèpa' dâ' iyâ, anu, ro. Bânnya' rèng adarus. Bânnya' rèng adarus, kok. Lha, wah, ngopi, madhârâ, wah, ngakan rèng-ghuring, wah, roko', rè. Ta' adarus, bân. Oh, jhâ' la bânnya' kadhâro, la tina. Adâ' sè adarus ta' èpamèlo. La kalowar. Adâ' dhâng-ghuring. Jhâ' bâ'ân cè' lanjhâng maca ini. Lha, ghulâ senneng, orèng-orèng ngompakè nga' nèka senneng. Èngghi. Enga' sampèyan nèka mangkèn nèka. Nèka mon tadâ' sè pak-ngompakè nèka, ta' bisa, jhâ'. Kan nèka bâdâ jhâ' lakar seksi pak-ngompakèn. Bâ, bâdâ ta' nyombhâng, jhâ'. Ta' nyombhâng bâgiyân tokang seksi, anu, rè, pak-ngompakèn. Mayu, mayu, mayu. Mayu. Nyombhâng, mayu. Pala nyombhâng, mayu. Pangoca'na, "Bân, Nom, eh." La, modi-modi kok. Mara, nyombhâng, nyombhâng, nyombhâng. Mon ta' modi-modi. Mara, mara, mara. Pangoca', bân nyombhâng, Nom. Iyâ, jhâ' rè la bâdâ kabbhi. Kèng mon tadâ' orèng ngangko' rè dimma dhisa, yâ. Ghânèka maghi bâdâ rèng matè ghun pak-ngompakè ghânèka. Ngalè ta' ngalè. Pèra' ghun entar ka kobhurân. Ayo, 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 kalè kana'. Pateppa' okor jârèya binè padâ iyâ. La ghâriyân nelpon kadâ' ka sè kapatèyan. Nasè'en kèrèm. Tokang pak-ngompakè ghânèka. Bâbânnya' bin biyasana. Tapè bhunten ta' napa. Ghulâ lebur nèka, lebur. Enga' sampèyan nèka, ngartè ta' ngartè sè pentèng kompak. È saghut ta' sossa panitia mon padâ orèng. Ojhân ta' ojhân, mayu. Orèng padâ orèng nga' nèka. Woh, mon la bânnya' nga' nèka panitia, kennyang rowa. Makè la ta' cokop dhanana. Kennyang. Tennang kok mon dhârâ kana'. Kèng sè ta' patè tennang rè bâ' cokop bhâdhânna. Kèng ghulâ tennang, jhâ' perantauan kana'. Huh, masa' pas tadâ', adâ' iyâ. Wah, sè kènè' ka perantauan. Sè kènè' nèka, anu, bro, dâ'-ghedâ'ân doang, pon. Èdu'aè perantauan. Du'aaghi, ya, terlancar rejekkèna. Lancar, ah. Nangghâ' polè taon dâteng. Wah, tenang, ya. Dhâddhi dhiri kamola nangghâ' polè. Tèmbhâng orkes rowa. Tang nangghâ' pangajiân nèka. Dhiki. Monggo onjhâng kèyaè dhâri kamma sanèka. Nèka Madhurâ lè marè, anu marè. Pokon sèttong, empèyan mon ngonjhânga kèyaè, Sènga' ta' langkong nyo'on sapora. Sèttong saradda. Napa? Ghuruna dhibi' onjhâng. Jhâ' kaloppaè. Ghuru ghun sè dâri Jhâbâ, ghuru bâtamba. Paham? Jelas? Abdhina cè' bhungana èkasareng ka'dinto. Beliau Kiai Haji Raden Lutfi Ahmad, malar moghâ beliau terrosa sehat, lanjhâng omor. Apa-napa? Tokoh ka'dinto. Ghuruna kaulâ bân ajunan, kaulâ nèka kan ghun anu, bâtamba rowa kaya. Ya cocok, alhamdulillah. Ta' cocok, molèya. Kan kaulâ padâ ta' patè ngèdhing kabhâr jâ dâremma. Empèyan cocok ta' napa, ta' cocok ta' napa. Penting molèya padâ berkat mane, tenang. Pon, rantau rè, alhamdulillah. Adhâghângnga orèng sabârâng sè èkadhâghâng. Orèng sabârâng gini ke perantauan. Alhamdulillah. Kaulâ senneng, nèka berarti punya napa? Punya semangat.